Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni hra, nihnih ni Baibal Thiang relnak, Siangpahrang ukkhatnak a ngan pariat, a hme 22 in 23, 27 in 30 tiang. Cun Solomon cu Bawipa biakṭheng hmaiah khan Israel mi aa pummi vialte hna hmuh ah cun a dir i van leiah a kut a phau hna i, Maw Bawipa Israel Pathian, cunglei van ah siseh, tanglei vawlei ah siseh, nangmah bantuk Pathian zeihmanh an um lo. Nang nih cun na hmai i na lungthin dihlak in a kalmi na salle hna cungah cun na biakamnak kha na zul i a fekmi na dawtnak kha na langhter. Sihmanhsehlaw Pathian cu vawlei cungah cun khua a sa taktak hnga maw? Zohhmanh, van le a sang bik van nih hin an i tlum lo. Zeitindah hi keimah sakmi inn chinchin nih cun an tlum hnga? Sihmanhsehlaw na salpa nih thla ka camnak le kan nawlnak cu ka ngaihpiak ko sawh, Maw Bawipa, ka Pathian. Nangmah hmaiah nihin ah na salpa nih ka aunak le thla ka cammi cu ka theihpiak ko sawh. Zeitintiah nangmah nih khika ah ka min a um lai tiin na rak timi hi inn lei ah hin chunzan in na mit na au hna hnga le hi inn lei hoih in na salpa nih thla ka cammi hi na theih nakhnga. Cun na salpa le na mi Israel mi hna nih hi hmun lei hoih in thla ka cam tikah kan i nawlnak cu kan theihpiak kho a si. Na umnak hmun van khin run thei ko law, cun na theih tikah kan ngaithiam ko, Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pasarih a hme pakhat in 13 tiang. A biatlangpi pupa cawnpiaknak. Farasi mi bu khat le phungbia cawnpiaktu saya tlawmpal Jerusalem in a rami hna nih khan Jesuh cu an va leng. A zultu cheukhat cu kut ṭawl loin rawl an ei kha an hmuh hna. A sullam cu Farasi mi hna nih cuticun nan kut nan i ṭawl awk a si, an tining in an i ṭawl lo tinak a si. Farasi mi hna le Judah mi hna nih cun an pupa nih an cawnpiakmi hna phung kha ṭha tein an zulh. Cuticun nan kut nan i ṭawl ning a si lai timi ningin an i ṭawl lo ahcun rawl an ei lo. Cun chawdawr in an va cawkmi thil zong kha an ningcang tein an ṭawl hna lo ahcun an ei fawn hna lo. Cuticun an pupa hna nih an chimmi hna phung dangdang zong an zulhmi tampi a um. A bia hna ah hrai ṭawlning te hna, um ṭawlning te hna, darkheng ṭawlning te hna le ihkhun ṭawlning te hna an si. Cucaah Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan Jesuh cu an thawh i, Zeicahdah na zultu hna nih hin kan pupa hna cawnpiaknak ningin zul loin kut ṭawl loin rawl an ei, tiah an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Nannih kong a rak chim tikah hin Isaiah hi a va hmaan dah! Aa ṭial bantuk tein mizia thiam nan si taktak kho. A ṭialmi cu hitihin a si: Pathian nih aa thawh i, Hi mi hna nih hin an bia cun an ka upat ko, asinain an lung cun an ka hlat taktak. Annih nih minung serchommi nawlbia kha Pathian nawlbia taktak bantukin mi an cawnpiak hna caah an ka biak hi an caah zeihmanh a ṭhathnem lo, a ti. Nannih nih cun Pathian nawlbia kha nan chiah riangmang i minung cawnpiaknak tu kha nan zulh deuh, tiah a ti hna. Cun Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i, Nanmah cawnpiaknak tu kha fekter i Pathian nawlbia hlawt kha cu nan thiam ngai ko. Zeitindah a si tiah Moses nawlpek ning ah khan na nu le na pa na upat hna lai i a nu siseh, a pa siseh, a vawlpammi cu thah a si lai, ti a si. Sihmanhsehlaw nannih nih cun nan i thawh zau i mi pakhatkhat nih a nu le a pa cu nanmah bawmhnak caah ka timi ka thil kha korban a si ai a ti hna ahcun, cu pa cu a nu le a pa bawmh kha a luat nan ti. Korban ti a sullam cu Pathian ta a si tinak a si. Hi bantuk i nannih nih midang nan cawnpiak chin lengmangmi hna nih hin Pathian bia kha a vaivuamter. Cun hi bantukin nan tuahmi thil a dang tampi a um rih, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Shalom, dawtmi unau vialte hna, nihin ah RVA in thawngṭha bia in thlarau tirawl kha i lak dingin khan kaan sawm hna. Nihin kan Cathiang relmi nih tinkhansa a kan pek duhmi nuncan ziaza cawn awkah a kan lakter duhmi cu a biatlangpi ah chungthu lengnal nunnak timi kha ruahṭi kha kan duh hna. I nihin thawngṭha bia kan relnak chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Farasi mi hna thinlung kha a langhter. Lamkaltu hna nih rawl an ei tikah khan kut ṭawl lopiin rawl an ei ti si. I Judah miphung ah an pupa hna nih rawl ei tikah kut ṭawl ding timi kha an pupa phunglam a si. Hi khai phunglam kha a chan chan ah atu tiang zong kha an zulh ko lai. Hi cucaah amah lamkaltu hna kha chim loin khan Bawipa Jesuh Khrih kha an ti. Ziah na lamkaltu hna cu rawl an ei tikah kan pupa phung zul loin kut ṭawl loin rawl an ei. Kan phung an buar, kan pupa phung pei an buar hi a lamkaltu hna kha an soipiak. I kha tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah bia a leh hna? Nan chimh cu hmaan, ka va chimh hna lai, nan ngaihchih hlah u, a ti maw? Theih lo caah a si, zeihmanh nan hngal rih lo caah a si, a ti maw? A ti lo. Lamkaltu hna kha amah a thimmi an si bantukin khan a caancaan ah a chimhhrinh pah hna, a caancaan cu a ṭanh pah hna. Farasi mi pawl nih na lamkaltu pawl cutin an um tiah an ti tikah khan Jesuh Khrih nih a lamkaltu hna kha a ṭanpi hna. Nannih Farasi mi pawl cu a lenglei lawnglawng kha nan kholh i a chunglei kha nan kholh ṭung lo. Farasi mi pawl nunzia bantuk hin kan i vil ti zong hi caancaan kan um kho. Hi a caancaan ahcun lenglei zoh dawhnak khi kan uar ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih lungthin thian hlimnak a herh deuh tiah ralrin a kan pek ṭheo. Ahohmanh nih a chunglei cu an hmu lai lo tiin a caancaan cu minung nih kan ruah tawn. Khuate lei zongah bia an chia vate bia an hmate cu kan duh lo. Hawi nih aa ṭaih in an sak kan zong bia an ṭaih in sa ve usih tiin khan Judah mi hna bantukin khan a pawian a hlah pah lawng kha kan uar ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih cu kha bantuk minung sakmi a ṭha ṭha ai dawhdawh timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a uar lo. Solomon siangpahrang zong nih bia in a sakmi ah khan Israel miphun lakah Pathian umning kha a langhter. Bia in timi cu Pathian umnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeiti hna hi bia in cu ka Pa umnak a si. Ka Pa sinah thlacamnak a si. Chawleh chawrhawlnak inn a si lo tiah a ti. Cucaah bia in timi cu Israel Pathian umnak a si. Cu bantukin khan nang kei vialte zong hi bia in thlarau bia in pi kha kan si. Thlarau bia in ti ahcun a chunglei a lenglei kha a zici lo. A chunglei a thianghlimmi kha poi deuh, a herh deuh. Cucaah kan chunglei thianhlimnak nih kan ziaza a langhter ṭheo. Farasi le phungbia cawnpiaktu saza pawl nuncan ziaza a simi chungthu lengnal lungput kha kan hlonh a hau lai. Lungthin thiangmi cu mi lunglawm an si tiah kan Bawipa Jesuh nih a ti. Pathian kha an hmuh lai tiah Bawipa Jesuh nih a chim. Kha Mingala Sipa ṭia chungah khan kan hmuh. I lungthin a thiangmi cun Pathian kha an hmuh lai. Cucaah lungthin thiang thianhlim lo cun a si kho lo. Cucaah nihin ah mithiang Scholastica timi puai hi bupi kha kan tuah. I hi tikah mithiang Scholastica hi sita pakhat a si. A ṭapa hi mithiang Benedict a si. Mithiang Benedict he khan khuapi pakhat ah an um. I a caan caan te cu hmun khat ah mithiang Benedict anmah an kai. A hawi pawl le khai a farnu a simi mithiang Scholastica i sita phuai pawl kha hmunkhat ah a caancaan cu thla an cam tawn. Khatikah voikhat cu mithiang Scholastica nih khan a ṭapa mithiang Benedict timi kha nihin cu kan sinah riak ko tiah khan a ti. I mithiang Scholastica zong kha a thih lai ti hrawng si. A thih lai nihnih hrawng a si. A lung a leng tuk i ka ṭa hi cu zan khat zan hnih tal cu riak ser ṭha hnga tiah a ti. Kha tikah kan sinah a riak ko, kan inn ah a riak ko tiah tikah mithiang Benedict nih a duh lo. Ah, ka tlun a hau ko tiah khan a ti. Kha tikah khan mithiang Scholastica nih khan thla a cam ti si. Thla a cam i kha tikah khan mithiang Scholastica nih thla a cam tikah ka ṭapa hi tlung kho hlah seh, kan sinah riak ko seh ti kha a duh rua. Kha tikah thla cam tikah khan thlichia a hrang ciammam i kha tikah khan mithiang Benedict kha a tlung ngam lo ti si. Ruah sur cucun thli a hrang a tlung ngam lo. Kha tikah khan zan khat kha an inn ah khan a riak ti si. Thaizing a tlun hnuah khan zan khat cu cunglei van a zoh tikah khan vanva bantukin khan ṭhuro a rangmi te kha a zuangmi kha hmuh ti si. Khai ṭhuro a rangmi te a zuangmi kha aho a si ti ah khan mithiang Scholastica a thlarau a si ti si. I kha tikah khan mithiang Scholastica nih khan aw vawlei ah ka um ti lo i ka kal cang e ti kha mah khi ṭhuro zuk te khan a langhter i ti si. I kha ca khan nihin ah mithiang Scholastica puai ni kan tuah bantukin khan mithiang Scholastica zong siah cucun a ṭapa mithiang Benedict zong siah lungthin thianghlim te khan Pathian rian a ṭuanmi kha an si. Pathian caah nunnak pemi an si. I kan i vialte zong nih lungthin thianghlim tein khan Bawipa rian a ṭuanmi Bawipa a kawltu si khawh ning kha zuam a si. Zeipaoh te kan ṭuan ah khan lungthin thianghlim te kha ngeih kha zuam a si. Farasi mi hna bantukin khan duhfah hakkauhnak le mi thangchiatnak le mi ṭhatlonak lawng te relnak cucun Chungthu lengnal nunnak in khan a nungmi Farasi mi ziaza kha kaltak in khan kan vialte nih hi mithiang Scholastica bantukin khan Bawipa Pathian a hmumi nunnak Jesuh nolaih si kha zuam a si law cuticun kannih Pathian fanu fapa kan si kha man a nei lai. I Pathian fanu fapa kan si kan ti ko nain khan kan thinlung chungah duhfah kauhnak lungthin kha kan ukter i cucun vawlei thilri lawng te kha le nuamhnak lawng te kha a kawlmi kha kan si ahcun kan chunglei ah zeihmanh Pathian duhnak le Pathian thil thianghlim kha zeihmanh a um lo si ahcun kan i vialte zong Pathian rian kan ṭuan ko, Pathian ah kan pe ko kan ti zongah cucun bupi ca rian kan ṭuan, a bia an thiang kan sa kan ti zongah khan kan lungmuru kha a thianhlim lo a si ahcun Farasi mi hna bantukin khan mi lawnglawng a thangchiattu, mi lawnglawng a soitu, mah le mah a ṭhin aa cimi, mi zei ah a rel lomi Farasi mi bantuk kha kan si sual lai timi kha ralring u si law timi kha forh kan duh hna. Kaa lawm. Thlacam vun leng le val rual ti nga lungdum kha thil i a um kho lo. Kan chuncaw fung te kan hun sam i ṭaṭa farfar bu kan i bar. Met lio chung tual len lio hmanh i kan rak len ṭi thiam hna lo kha. Nihin ni khat cu e chung ni tla ṭi si kan ti. Kan chiat ṭhat ah kan hlam zungzal, kan thil kho lo kan nun thlalang. Ṭaṭa farfar bang kan len ṭinak Lairam. Zeican tiang he kung hun rih lai, tluangkip ramza lai hawi hna nih hlam awk an ra thei ve hnga maw kan nun lai thlalang. Christmas kum thar le tho ṭhan ni hngakhlangh ngai in khua caan kan rel tawn. ṭha hrim ko kan Khrihfa phung kan lut lai thlalang. Kan chiatṭhat ah kan hlam zungzal ka phil kho lo kan nun thlalang. Ṭaṭa farfar bang kan len ṭi lai Lairam. Zeican tiang hen rung hun rih lai Ruangkip ramza lai hawi hna nih ram awng kan ra thei ve hnga maw kan nun lai thlalang. Fur caan thlai rawl an vun hninghno zo lo riah le zu le zong ah kha ka ngai. Zudawn riah in cep kan tunnak le thlam pawng khong te kan ven tawnnak kha ka philh kho lo meifar van in zanṭim ah cep kan ven tawn kha kan nun iang ngei nan hlam ve maw kan lut lai thlalang. Kan chiatṭhat ah kan hlam zungzal ka phil kho lo kan nun thlalang. Ṭaṭa farfar bang kan len ṭinak Lairam. Zeican tiang hen rung hun rih lai Ruangkip ramza lai hawi hna nih hlam awk an ra thei ve hnga maw kan lut lai thlalang. Kum caan vun chuak hla te kan cawng khawmpi tuah in civi kan zawh tawn nak ram. An nuam ka ti mah le thlalang cio aho thlalang zei ram thlalang hmanh khi tahchun awk an um lo mah le thlalang mah le zawn cio an tluk hrim lo iang an ngei ko kan lut lai thlalang. Kan chiatṭhat ah kan hlam zungzal ka phil kho lo kan nun thlalang. Ṭaṭa farfar bang kan len tawnnak Lairam. Zeican tiang hen rung rih lai Tluangkip ramza lai hawi hna nih hlam awk an ra thei ve hnga maw kan lut lai thlalang. February thla ni hra cu Catholic Bupi nih Saint Scholastica puai a kan tuahter bangin mithiang Scholastica kong kan rak ngainak caan a si lai. A hmasa bik ah mithiang Scholastica min a pumi Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Saint Benedict naunu Saint Scholastica cu Italy ram Nasia khua ah AD 480 kum ah a chuak. A u Benedict cu Monte Cassino lei a kal lio ah khan amah cu Palon Barona khua pawngah sister bu hna kha a rak uk hna. A u Benedict zateih sianginn pawng i inn fate ah kum khat voikhat a va leng tawn. Nikhat zanriah a ei hnuah Saint Scholastica cu a u he chikkhat bia i ruah dingin a sawm i a u Benedict nih a rak duh lo. Cucaah a kut pahnih komh in Pathian sinah thla a cam i bawmh a hal tikah thlichia fakpi in a hrang i Saint Benedict le a hawile hna cu zateih sianginn ah an kir kho ti lo. Saint Benedict nih ka naunu zeidah na tuah? Pathian nih in ngaithiam ko seh tiah a ti i a naunu nih ka upa kan nawlnak na al caah Pathian sinah bawmh ka halnak a si a ti. Pathian nih ka naunu na halmi thil kha aan pek tiah Saint Benedict nih cun a leh. Saint Benedict cu a naunu Saint Scholastica he zan khuadei te zungzal nunnuamhnak le a sunglawimi thil hna kong kha an i ruah. A thaizing khuadei hnu lawngah zataih sianginn ah a ṭin. Nithum a rauh tikah Saint Scholastica cu a thi. Culioah Benedict cu a khaan chungah thla a cam lio a si i a mit a hun au tikah cun a naunu thlarau cu ṭhuro bang van ah a zuan kha a hmuh. Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnuah a naunu ruak kha zataih cheukhat a lakter hna i zataih sianginn ah a chiahter hna. AD 547 kum ah Saint Scholastica cu a thi i a hnu a rauh hlan te ah Saint Benedict zong cu a rak thi ve. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.